Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи ҫичӗ сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче Ир пулсан кӑларӑм. Ырӑ кун пултӑр сире, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ӑшӑ салам сире Чӑваш наци телевиденинчен ир пулсан кӑларӑм пирӗн эфирта. Ӑна ертсе пыракансем вара Ева Васильева тата Ксения Алексина. Ҫапла юлташӑмӑрсем тӗпчевҫӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, сывӑ ҫынсен 25 проценчӗ ирхине кӑмӑл пӑтраннине, пуҫ ҫаврӑннине, вӑй ҫуккине туять. Каҫхине ҫывӑрма выртсан телей гармонӗ тухать иккен. Пуҫ мимминчен тухакан нейронсем лӑпланма, ыратнине ирттерсе яма пулӑшаҫҫӗ. Ир енне вара пуҫтарнӑ вӑй-хӑват сахалланса пырать тесе пӗлтереҫҫӗ, кӑмӑл та пӗтет. Кӑмӑла ҫӗклес тесессӗн вара савӑнӑҫ парнелекен апат-ҫимӗҫ ҫиме тӑрӑшмалла. Уйрӑмах шоколад, какао, банан тата грейпфрут пулӑшать. Ҫавӑн пекех сирӗн кӑмӑла ман шутпа илемлӗ юрӑ та ҫӗклеме пултаратех пек туйӑнать. Ҫавӑнпа та айтӑр-ха илемлӗ юрӑ итлесе киленер тата паллах ҫак юрӑпа пӗрлех илемлӗ хусканусем тӑвар. Чӑн асамлӑ юрату, инҫеремӗр санӑн хӑвату. Пӑлхантаратӑн, савӑнтаратӑн, туйӑмпа илемлӗ сӑвату. Пӑлхантаратӑн, савӑнтаратӑн, туйӑмпа илемлӗ сӑвату. Чӑн та мӑнаҫлӑ эс, Ҫут тӗнчере кам сана пӗлмест? Юратусӑр ҫӗр ҫинче пурӑнаймӗҫ чӗр чунсем, Юратусӑр пурнӑҫ та кичем. Юратусӑр ҫӗр ҫинче пурӑнаймӗҫ этемсем, Юрату апла сире сӗнем. Ҫавӑратӑн хӑв енне, ҫитерен савса венчет патне. Пурӑнӑҫ памашкӑн йӑха тӑсмашкӑн пил паратӑн пӗтӗм чунсене. Пурӑнӑҫ памашкӑн йӑха тӑсмашкӑн пил паратӑн пӗтӗм чунсене. Чӑн та мӑнаҫлӑ эс, ҫут тӗнчере кам сана пӗлмест. Юратусӑр ҫӗр ҫинче пурӑнаймӗҫ чӗр чунсем, юратусӑр пурнӑҫ та кичем. Юратусӑр ҫӗр ҫинче пурӑнаймӗҫ этемсем, юрату апла сире сӗнем. Вилӗмсӗр сан ыр яту, пурнӑҫ чунӗ эсӗ юрату. Чӑн тараватлӑ мӑшӑр ҫунатлӑ ӑсупа сан ӳстер хӑвату. Чӑн тараватлӑ мӑшӑр ҫунатлӑ ӑсупа сан ӳстер хӑвату. Чӑн та мӑнаҫлӑ эс, ҫут тӗнчере кам сана пӗлмест. Юратусӑр ҫӗр ҫинче пурӑнаймӗҫ чӗр чунсем, юратусӑр пурнӑҫ та кичем. Юратусӑр ҫӗр ҫинче пурӑнаймӗҫ этемсем, юрату апла сире сӗнем. Чӑн та. Асамлӑ туйӑм, юрату. Вӑл пирӗн пурнӑҫа илемлӗрех те савӑкрах та тӑвать. Паян вара календарь ҫинче ака уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗ. Эпир паян Раҫҫей пушар хуралӗн кунне паллӑ тӑватпӑр. Ҫакӑн ҫинчен калакан хушӑва иккӗмӗш Кӗтерин патша кӑларнӑ. Пушарпа кӗрешекен служба малтан полици тытӑмне кӗнӗ. Ҫавӑн пекех 1773 ҫулти ҫулта Шупашкарта пушар тухса кайнӑ. Ҫав пушарта 29 чиркӳпе 717 пурӑнмалли ҫурт тата 14 тӗрлӗрен завод, ҫӑкӑр амбарӗ тата ытти пурлӑха упранӑ 49 склад, 38 вак тӑварсен лавкки, хула ним юлми тенӗ пекех тӗпӗ-йӗрӗпе ҫунса пӗтнӗ. Ҫак пушар хыҫҫӑн ӗнтӗ Раҫҫей Сеначӗ Шупашкар хулин хӑрушсӑрлӑх планне тума хушнӑ. Но чӑнах та питӗ пысӑк инкек пулнӑ, питӗ ҫавӑнпа та ахальтен каламаҫҫӗ, вӑрӑран юлать. Пушар вара вӑл нимӗн те хӑвармасть тесе калаҫҫӗ. Акӑ пушар хӑрушлӑхӗ пирки, паллах, эпир мӗн пӗчӗкрен пӗлсе ӳсетпӗр. Вут-ҫулӑм алхасма пуҫласан 01 е 112 номер телефон номерӗпе шӑнкӑравласа пушарнӑйсене чӗнмеллине тепӗр хутчен аса илтерер-ха хамӑр телекуравҫӑсене. Ҫавӑн пекех Раҫҫей МЧСӗн Чӑваш Енри тӗп управлени ӗҫченӗсем ҫуллахи вӑхӑтра пушар хӑрушсӑрлӑхӗ тӗлӗшпе ача сачӗсенче, кану лагерӗсенче профилактика занятийӗсем, мероприятисем, тӗрлӗ вӑйӑсем ирттерни паллӑ. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ май уявӗсем ҫывхарса пыраҫҫӗ. Ксюша, пӗлетпӗр, пурте пӗлеҫҫӗ пирӗн куракансем те. Чылайӑшӗн сад пахчине тирпей, илем кӳме тӑрӑшать. Пӗлтӗрхи ҫулҫӑсене ҫунтаратпӑр эпир. Кашни ҫак ҫурхи вӑхӑт ҫитсессӗн. Хӑш-пӗр чухне йӗркесене пӑхмасӑр пушар тухас хӑрушлӑх кӑларса тӑрататпӑр. Хамӑра хамӑр валли шыраса тупатпӑр тенӗ пек. Ҫапла чылай чухне ҫын хӑйӗн айӑпӗпех шар курать. Тӗрӗсех калатӑн, Ева, тата ҫавӑн пекех май уявӗсемсӗр пуҫне халӗ карантин вӑхӑтӗнче те ачасем килте. Ҫавӑнпа та манӑн уйрӑмах ашшӗ-амӑшӗсене ыйтса калас килет, ачасен куҫран ан вӗҫертӗр, вӗсене ытларах тимлӗх уйӑрма тӑрӑшӑр. Мӗншӗн тесессӗн пӗр шӑрпӑк пӗтӗм пурлӑха тӗпӗ-йӗрӗпе пӗтерсе хума пултарать. Паҫӑр каларӑм ӗнтӗ, Вӑрӑран юлать, пушартан вара нимӗн те юлмасть тесе ҫавӑнпа та асӑрхануллӑ пулнинчен пахи нимӗн те ҫук пек туйӑнать мана. Эпир вара тепӗр хутченех пушар хуралӗнче вӑй хуракансене пурне те уяв ячӗпе саламлатпӑр, сирӗн ятпа илемлӗ юрӑ эфира кӑларатпӑр. Манасӑмра манми телейлӗ вӑхӑтсем, Куҫ умӗнчех пӗрле ҫӳренӗ сукмаксем. Ун чух пире паллатчӗҫ шурӑ хурансем, Пире кӗтетчӗҫ Шупашкар урамӗсем. Урамӗсем, урамӗсем. Санпа чухне кӑна илемлӗччӗ тӗнче, Санпа кӑна туяттӑм хам телейне. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫеттӗм тӳпере халь антӑм ҫӗр ҫине. Сана юратӑвӑм нихҫан та манас ҫук, Чунри кӑвайтӑм нихӑҫан та сӳнес ҫук. Тин таврӑнатӑн ҫухатман эп туяма, Килсем ҫутсам тӳпери сӳннӗ ҫӑлтӑра. Ҫут ҫӑлтӑра, ман ҫӑлтӑра. Санпа чухне кӑна илемлӗччӗ тӗнче, Санпа кӑна туяттӑм хам телейне. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫеттӗм тӳпере халь антӑм ҫӗр ҫине. Хӑҫан Манайӑп-ши хам юратӑва, Хӑҫан сипленӗп-ши аманнӑ чунӑма? Хӑҫан хӑнӑхӑп-ши эп сансӑр пурӑнма? Турӑ пулӑшсам, ан пар ӳкме, сӗнме мана, сӗнме мана, сӗнме мана. Санпа чухне кӑна илемлӗччӗ тӗнче, Санпа кӑна туяттӑм хам телейне. Сӳнтертӗн эсӗ ман шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫеттӗм тӳпере, халь антӑм ҫӗр ҫине. Сӳнтертӗн эсӗ ман шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫеттӗм тӳпере, халь антӑм ҫӗр ҫине. Сӳнтертӗн эсӗ ман шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫеттӗм тӳпере, халь антӑм ҫӗр ҫине. Тепӗр хут пурне те ӑшӑ салам. Чӑнах та илемлӗ юрӑ кӑмӑл-туйӑма ҫӗклет. Ахальтен каламан пуль ӗнтӗ юрӑ чун уҫҫи тесе. Паян эпир Раҫҫей пушар хуралӗн кунне палӑртатпӑр. Паллах, вут-ҫулӑм хӑрушсӑрлӑхне пирӗн манмалла мар тата паллах ҫак пушар хӑрушлӑхӗнче вӑй хуракансене тепӗр хутчен профессиллӗ уяв ячӗпеле чун-чӗререн саламлас килет. Чӑнах та сирӗн ӗҫ ҫӑмӑл мар. Ҫавӑнпа та ҫак ҫӑмӑл мар ӗҫре сире эпир вӑй-хӑват сунатпӑр. Тата ӗнтӗ Ева палӑртса хӑвармалла, ҫак пушар хӑрушсӑрлӑхне, тимлӗхне уйӑрмалли вӑл ҫак халӗ малтан эпир кӑмака хутнӑ пулсан, халӗ вара эпир ҫутҫанталӑк газӗпе усӑ куратпӑр. Ҫутҫанталӑк пуҫланӑ ҫулталӑк пуҫланӑранпа республикӑра ҫутҫанталӑк газӗпе ҫыхӑннӑ виҫӗ инкек пулнӑ. Унта 11 ҫын сусӑрланнӑ. Виҫҫӗшӗн пурнӑҫӗ вара уйрӑлнӑ, пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Кӑвак ҫулӑм ырлӑх ҫеҫ кӳтӗр тесессӗн хӑрушсӑрлӑх йӗркине ҫирӗп пӑхӑнмалла пирӗн пурин те. Шӑпах кун пирки вара правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура каласа кӑтартрӗҫ. Апла пулсан ҫакӑн ҫинчен айтӑр-ха сюжет пӑхса илер. Ҫут ҫанталӑк газӗпе усӑ куракансен йышӗ ҫулран-ҫул ӳссе пырать. Ҫӗнӗ ҫуртсем, микрорайонсем ҫӗкленеҫҫӗ, промышленность предприятийӗсем аталанаҫҫӗ, вӗсене пурне те кӑвак топливо кирлӗ. Анчах та ырлӑхпа пӗрлех ҫут ҫанталӑк газӗ инкек илсе ҫитерме пултарать, ҫавӑнпа та вӑхӑтра профилактика тӗрӗслев ӗҫӗсем ирттерни пӗлтерӗшлӗ. Газ колонкине тасатни, сывлӑш туртнине тӗрӗслени служба тивӗҫӗсенчен пӗри ҫеҫ. Унсӑр пуҫне газ сӑрхӑнса тӑма та пултарать-ҫке. Кӑна вара куҫпа курма ҫук, ятарлӑ приборпа ҫеҫ палӑртма пулать. Газ плитипе котела хӑйсем тӗллӗн ҫыхӑнтаракансем те пур. Газ хатӗрӗсене вара ҫулталӑкне сахалтан та пӗр хутчен пӑхса тӑмалла. Кун пек чухне укҫа перекетлесси ҫинчен шутламалла мар. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, газ хатӗрсен юсавлӑхне тӗрӗслеме хӑшӗ-пӗри патне лекме йывӑр. Кунашкаллисем республикӑра ҫӗрпине яхӑн абонент. Ҫавӑн пекех газ пӑрӑхӗсем самай кивелме ӗлкӗрнӗ. Пин ҫухрӑма яхӑн пӑрӑха улӑштарма вӑхӑт ҫитнӗ. «Газпром» Межрегионгаз Шупашкар тӗп директорӗ Киамедин Мифтахутдинов палӑртнӑ тӑрӑх, ҫакна тӗп юсав ӗҫӗсен программипе килӗшӳллӗн пурнӑҫласан аван пулать. Анчах хальлӗхе тӗп хулари икӗ нумай хутлӑ ҫурта ҫеҫ тӗп юсав программине кӗртнӗ. Ку енӗпе ҫине тӑрса ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ ларура. Ӑшӑ кун сӑнатпӑр. Ир-ир пултӑр сире тепӗр хутченех телекуракансем. Каларӑмӑр ӗнтӗ ака паян. Ака уйӑхӗн вӑтӑрмӑшӗ, кӗҫнерни кун. Мӗнпе палӑрса тӑрать-ха ҫак кун? Мӗнпе уйрӑлса тӑрать? Паян вӗсенчен пӗри пӗтӗм тӗнчери джаз кунӗ. Питӗ кӑмӑллӑ чӑнах та. Ну, ҫавӑн пекех тата паянхи кун 1918 ҫулта Етӗрне уес Канашӗн исполкомӗ пӗр тӑван завод хуҫисене Николай, Михаил тата Зиновий Таланцевсене арестленӗ. Вӗсене хӳтӗлесе хулара пухусем иртнӗ. Мӗншӗн тесен Таланцевсене рабочисем питӗ кӑмӑлланӑ. Вӗсем 1905 ҫултах. Хӑйсен заводӗнче ӗҫ кунне сакӑр сехет тунӑ. Етӗрне хулин социаллӑ структурине аталантарас ӗҫре завод нумай укҫа-тенкӗ хывнӑ. Большевиксем таланцевсене ирӗке кӑларнӑ, вӗсем вара хуларан тухса кайнӑ. Кунта мӗн ҫинчен калама пултаратпӑр? Чӑнах та ҫак таланцевсем ҫинчен эпӗ чылай илтнӗ. Унсӑр пуҫне эпир Ехрем хуҫасем пирки те. Вӗсем чӑнах та ҫав тери ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем пулни паллӑ историне тӗпченӗ тӑрӑх. Вот ҫак Ехрем купцасем ҫинчен калас пулсан, вӗсем хӑма сутса илнӗ те суту-илӳ тунӑ. Ҫавӑнпа та Хусанта суту-илӳ пулнӑ. Вара ҫакӑн пек калани илтнӗччӗ ҫак Ехрем купца лашине йывӑр пуласран ҫав лав ҫине ларман, ҫурран утнӑ. Ҫумӑн утса пынӑ. Ҫумӑн утса пынӑ е хыҫалта ҫапла утса пынӑ тет мӗншӗн тесен лавӗ йывӑр пуласран хӑранӑ. Вот мӗн тери вӑл ҫав таса чунлӑ ҫынсем. Ҫак Таланцевсем пирки калас пулсан тата ҫавӑн пекех ҫак Таланцев патӗнче пӗр ӗҫлекен хресчен ҫапла пушар тухнӑ килӗнче тӗпӗ-йӗрӗпе ҫунса кайнӑран вӗсем ӑна укҫа-тенкӗпе пулӑшнӑ, кил-ҫурт лартма пулӑшнине паллӑ. Каллех вӑл ҫак истори. Апла пулсан, ман шутпа, ҫак ырӑ чунлӑх вӑл мӗнле пулсан та пӗрех пурнӑҫра вӑл хуҫа пулса тӑрать. Ҫынлӑха пӗлтерет вӑл. Тӗрӗсех. Кӑмӑл пысӑк пулни. Тата пӗлтермелле ӗнтӗ паянхи кун ака уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче пирӗн ҫапла 1942 ҫулта Вӑрнарта санитарипе эпидемиологи станцине хунӑ. 1958 ҫулта Шӑпташаев паянхи кун Чӑваш патшалӑх педагогика институтне, халӗ вӑл университет Иван Яковлевич Яковлев ятне панӑ. 1974 ҫулта вара Шупашкарти трактор тӑвакан заводӗнче металл туса кӑларакан станоксем ӗҫлеме пуҫланӑ. Ку та вӑл пирӗншӗн пысӑк ҫитӗнӳ. 2012 ҫулта вара Шупашкарти Ефрем купцасен урамӗнче Илья Ильфпа Евгений Петров ҫырнӑ «Двенадцать стульев» роман персонажӗсене Остап Бендерпа Киса Воробьянинов лартнӑ бронза палӑкӗ уҫнӑ. Композици авторӗ Нагорнов скульптор. Ку палӑка пурте курнӑ пуль тесе шутлатӑп, мӗншӗн тесессӗн кунта чылайӑшӗ сӑн ӳкерӗнеҫҫӗ. Ӳкерчӗксем тӑваҫҫӗ. Чӑнах та. 12 стульев кинона чылайӑшӗ курнӑ пуль тесе шутлатӑп. Енчен те кӗнекине алла илсе вуламасан та, анчах та кинофильм хӑй вӑл ҫав тери интереслӗ, питӗ кӑсӑклӑ. Тата паянхи кун ҫакӑн пек ҫынсем хӑйсен менелникне ячӗсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Вӗсем вара Иван, Михаил, Федор, Александр ятлисем хӑйсен кунне менелникне паллӑ тӑваҫҫӗ кашни ҫулах ҫак кун. Тата ҫавӑн пекех паян ҫуралнӑ кунӗсене паллӑ тӑвакансем те пурах пуль тесе шутлатӑп пирӗн телекуравҫӑсем хушшинче. Ҫавӑнпа та вӗсене те эпир паянхи уяв кунӗпе саламлатпӑр. Паллах, сирӗн Чи кирли каларӑмӑр ӗнтӗ, ҫирӗп сывлӑх пултӑр, ӗмӗт-тӗллевсене пурнӑҫламалла пултӑр, яланах ҫывӑх тӑвансем, юлташсем пулччӑр сирӗнпе юнашар. Вӑй-халӗ яланах пӗрле пултӑр, юрату та, телей те нихӑҫан та пӑрахса ан кайччӑр сире. Апла пулсан сирӗн ятӑрпа илемлӗ юрӑ тархасшӑн йышӑнса илсемӗр. Каҫӑхса кайсах юрлаҫҫӗ иртенпе кайӑксем. Чӗнтеллӗ кун пуҫланнине пӗлтерӗҫ вӗсем. Хӑвӑрт-хӑвӑрт тӑхӑнатӑп эпӗ юрла-юрла. Хыпаланса чупатӑп урама васкаса. Эй, манпа ҫак ҫӑмӑл савӑк юррӑма юрла, юрла. Паян кам ҫуралнӑ юрла, эй, ташла. Чару ҫук савӑнса ташла ҫуралнӑ кун. Пӗрре пулать ҫулталӑкра, эй, манпа ҫак ҫӑмӑл савӑк юррӑма юрла, юрла. Паян кам ҫуралнӑ юрла, эй, ташла. Чару ҫук савӑнса ташла ҫуралнӑ кун. Пӗрре пулать ҫулталӑкра. Чунӑма ирӗк паратӑп кантӑр паянхи кун. Юрамасть сӑмах ан пултӑр манӑн ҫуралнӑ кун. Пӗтӗм тус-юлташсене чӗнетӗп хамӑн пата. Савӑнать паян кам ҫуралнӑ манпа пӗр кунта. Эй, манпа ҫак ҫӑмӑл савӑк юррӑма юрла, юрла. Паян кам кам ҫуралнӑ юрла, эй, ташла. Чару ҫук савӑнса ташла ҫуралнӑ кун. Пӗрре пулать ҫулталӑкра, эй, манпа ҫак ҫӑмӑл савӑк юррӑма юрла, юрла. Паян кам ҫуралнӑ юрла, эй, ташла. Чару ҫук савӑнса ташла ҫуралнӑ кун. Пӗрре пулать ҫулталӑкра. Юрататӑп та кӗтетӗп кашни ҫул ҫак куна. Ӗмӗтсем пурнӑҫланаҫҫӗ те ҫуралнӑ кунра. Мӗн кирлӗ ыйтӑр турринчен ҫак кун юлташсем. Паянхи кунра ҫуралнисем чи телейлисем. Эй, манпа ҫак ҫӑмӑл савӑк юррӑма юрла, юрла. Паян кам ҫуралнӑ юрла, эй, ташла. Чару ҫук савӑнса ташла ҫуралнӑ кун. Пӗрре пулать ҫулталӑкра, эй, манпа ҫак ҫӑмӑл савӑк юррӑма юрла, юрла. Паян кам ҫуралнӑ юрла, эй, ташла. Чару ҫук савӑнса ташла ҫуралнӑ кун. Пӗрре пулать ҫулталӑкра. Кам паян ҫуралнӑ, юрла, ташла, савӑн. Чӑнах та ҫакӑн пек ҫуралнӑ кунсене сирӗн нумай-нумай ҫул паллӑ тумалла пултӑрччӗ. Тата пӗтӗм парне вӗсемшӗн пултӑр паянхи кун. Тӗрӗсех каланӑ Ева, эпир, вот Ева, кала-ха мана тархасшӑн, эсӗ гороскопа ӗненетӗн-и? Тӗрӗссипе ӗненетӗп. Мӗншӗн тесессӗн гороскоп вӑл йывӑррине каласассӑн эпир йывӑрри ан пултӑр-ха тесе шутлатпӑр вӗт-ха. Пурнӑҫа улӑштарас тетпӗр, лайӑхрах пултӑр ҫав кун тесе тӑрӑшатпӑр. Лайӑх енӗпе каласассӑн вара ҫавна кӗтетпӗр ытларах. Ӑнланмалла. Апла пулсан айтӑр-ха хисеплӗ телекуравҫӑсем паянхи кун ҫӑлтӑрсем мӗн сунаҫҫӗ-ши пире, мӗн асӑрхаттараҫҫӗ-ши? Пӑхса илер-ха. Сурӑхсене паян питӗ вӗри кун кӗтет. Ҫавна пула эсир кун иртсе кайнине те сиссе юлаймастӑр. Пӗр юлташ паян сире хӑйӗн сайтӗнче вӑй хумалли ӗҫ сӗнме пултарать. Ҫырас пултарулӑх пур пулсан килӗшсе пӑхӑр. Вӑкӑрсем паянхи кун темӗнле вӑрттӑн кавар авӑрне лекме пултараҫҫӗ. Ҫакӑ йӑлтах эсир юлашки вӑхӑтра кирлӗ-кирлӗ мар ҫӗре сӑмсана чикнипе ҫыхӑннӑ. Ҫавӑнпа та тӗлӗнмелли пачах та ҫук. Пуҫлӑх хӑвӑра тахҫанах кӑмӑла каякан ӗҫ вырӑнӗ сӗнме пултарать. Паянхи кун дачӑра вӑй хума ӑнӑҫлӑ вӑхӑт. Йӗкӗрешсем, паян эсир хутшӑнакан тавлашура мӗнле те пулин вӑрттӑнлӑх сиксе тухсан сире питӗ начар пулма пултарать. Ҫавӑнпа та ҫӑлтӑрсем сире паян хӑвӑра алӑра тытма хушаҫҫӗ. Юратнӑ ҫынпа урнӑ пулнӑ йӗкӗрешсем пӗр-пӗрне ӑнланма тӑрӑшаҫҫӗ. Раксем компромисс мӗнне питӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ. Ҫавна кура паян сахал мар тавлашуллӑ самантсене пӗтерме пултараҫҫӗ. Куна тунсӑхласа ан ирттерӗр. Урамри ҫурхи ҫанталӑкпа киленӗр. Часах эсир юрату серепине лекетӗр. Арӑслансене ҫӑлтӑрсем кирек епле ӗҫ пурнӑҫлама та тӗплӗн хатӗрленме хушаҫҫӗ. Эсир тӑрӑшнине пуҫлӑх сиссен сире ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнне сӗнме пултарать. Савнӑ ҫынпа иксӗр хушӑри ӑнланмалӑха пӗтерес тесен ларса чунтан калаҫас пулать. Хӗрсем паянхи кун сирӗн пурнӑҫа лайӑх енне улӑштарма май пур. Командировкӑна каймалла пулсан ҫул ҫинче асӑрхануллӑрах пулӑр. Тахҫанах ҫухалнӑ япала килте е дачӑра тирпей кӗртнӗ самантра тупӑнма пултарать. Тарасасен чунри сисӗмлӗх туйӑмӗ пысӑк. Тӗплӗн те васкамасӑр ларса шутлани сире ӗҫ вырӑнӗнчи пӑтрашанчӑк пулӑмсенчен ҫӑмӑллӑнах хӑтӑлма пулӑшӗ. Савни сӑмах пани мар, ӑна ӑнланни кирлӗ. Скорпионсем паян кирлӗ ҫынсемпе тӗл пулса ӗҫ ҫинчен калаҫса татӑлас пулать. Тахҫантанпах эсир ҫакӑн пек хумхануллӑ саманта лекмен. Сӑмах ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ ҫинчен пулать. Килӗшсен тинех тахҫан ӗмӗтленнӗ пек чылай укҫа ӗҫлесе илме пултаратӑр. Эсир вара унта чылай кӑсӑклӑ ҫынпа паллашатӑр. Малашне эсир пӗрле ӗҫлеме пуҫлатӑр. Сире паян хӑнана чӗнчӗҫ пулсан эрехпе иртӗхме кирлӗ мар. Ту качакисем паянхи куна килте ӗҫсем хушшинче ирттереҫҫӗ. Паян сирӗн йӑлтах ӑнса пырать. Япала ҫумалли машинӑна та юсама май килет. Анчах та кун хыҫҫӑн тӑвансем пӗтӗм ӗҫе сирӗн ҫине тиеме пуҫлаҫҫӗ. Тахҫанхи туса пулӑшма тата инҫе ҫула тухма пултаратӑр. Шыв тӑкансенче паян вӑй-хал вӗресе тӑрать. Хӑвӑр вӗрилӗхе лӑплантаракан ӗҫ тупмалла. Унсӑрӑн вӗрсе хӑпартнӑ хӑмпа евӗрех ҫурӑлма пултаратӑр. Унччен сӑнаман япалашӑн ҫиленме пултаратӑр. Ирсерен чупма пуҫлани сывлӑха ҫирӗплетме пулӑшать. Пулӑсене паян питӗ ӑнӑҫлӑ кун кӗтет. Туссемпе калаҫнӑ чухне яланах тӗрӗссине калама тӑрӑшӑр. Ҫӑлтӑрсем пӗлтернӗ тӑрӑх сирӗн енчӗк укҫа-тенкӗпе самаях хулӑмланӗ. Тепӗр хут пурне те хӗрӳлӗрен те хӗрӳллӗ ӑшӑ салам. Салам пурне те. Ҫапла. Сывлӑх сунатпӑр сире хисеплӗ телекуравҫӑсем. Чӑнах та эфирта ир пулсан кӑларӑм. Ӑна ертсе пыракансем Ева Васильева. Тата Ксения Алексина. Эпир сире пурне те телекуравҫӑсене телейлӗ кун, ырӑ ир сунатпӑр, кӑмӑла уҫма вара илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Ырӑ каҫ пултӑр сире, туссем пурне те. Ытарайми эсир пурте паян. Парсамӑр ирӗк юрӑ пуҫлама. Хисеплесе сире чунтан вартан. Ҫӗре ҫити таятӑп пуҫӑма. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юра шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Ӑшпиллӗхпе илемлӗ ҫут тӗнче. Эппин пӗрне-пӗри телей сунар. Хӗвеллӗ ҫӳл тӳпемӗр айӗнче пӗр йӑвари пек лайӑх пурӑнар. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юра шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юра шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Ҫӳлтен ҫӳле ҫӗклер ҫӗршыв ятне. Вӑл пирӗншӗн тӑван килпе танах. Ыр тӗслӗх кӑтартса ыттисене пӗр сумлӑ ӗҫ тӑвар кашни кунах. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юрӑ шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юрӑ шӑратман. Эпир те тус Фарида ытарайми тӑвансем ятлӑ илемлӗ юрӑпа пирӗн эфирта пулчӗ. Ну, хамӑр калаҫӑва малалла тӑсатпӑр. Кӗҫех питӗ пысӑк та мӑнаҫлӑ, хумхануллӑ уяв, Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунӗ ҫывхарать. Кӑҫал митинга йышпа тухса хаяр самантсене аса илсе пирӗн пурнӑҫшӑн кӗрешнӗ ветерансене тав тӑваймастпӑр. Анчах та урамсене уяв тӗлне илемлетӗҫ. Вӑрҫӑ тапхӑрне сӑнарланӑ картинӑсемпе ятарлӑ баннерсем Шупашкар транспорт чарӑнакан вырӑнсемпе урамсенче курма пулать. Ҫапла тата Совет Союзӗн паттӑрӗсен йышӗнче танкистсем е летчиксем ытларах пулнӑ-ши? Ҫак тата ытти кӑсӑклӑ ыйтӑва вара шкул ачисем интернет уҫлӑхӗнче квиз-плиз интеллектуаллӑ ӑмӑртура кӑтартса параҫҫӗ, хуравлаҫҫӗ. Вӑл уҫӑ эфирсен марафонӗпе килӗшӳллӗн иртрӗ. Кун пирки вара тепӗр сюжетра пӗлтеретпӗр. Апла пулсан пӑхса илер-ха, камсем ытларах пулнӑ-ши, летчиксем е танкистсем? Несмотря на то, что у нас режим изоляции, Управление образования администрации города Чебоксары хочет, чтобы вы проводили время с пользой. Ҫапла шкул ачисем килте ларнӑ тапхӑрта вӑхӑта хаваслӑ та усӑллӑ ирттереҫҫӗ. Дистанци мелӗпе вӗреннисӗр пуҫне маттур та тӑрӑшуллисем малтанхи пекех пӗр-пӗрин хушшинче тупӑшаҫҫӗ. Акӑ Шупашкар хулинчи тӗрлӗ шкулсенчи саккӑр вунпӗрмӗш классенче вӗренекенсем квиз-плиз интеллектуаллӑ ӑмӑртӑва хутшӑнчӗҫ. 20 ушкӑн ӑс-тӑн ҫивӗчлӗхне тӗрӗслесе тавракурӑма анлӑлатма кӑмӑл тунӑ. Вӑйӑра хутшӑнма ачасене интернет ҫеҫ кирлӗ. Вылякансем хӑйсен шкул командипе онлайн-платформӑсенче пуҫтарӑнаҫҫӗ. Квиз ҫичӗ раундран тӑрать. Ачасем тӗрлӗрен темӑсемпе ыйтусене хуравлаҫҫӗ. Ыйтӑвӗсем чӑн та тӗрлӗрен. Кунта шкул программине ҫеҫ пӗлни ҫителӗксӗр. Ҫӗнтерес е тивӗҫлӗ ӑмӑртас тесен Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин пуян историне, ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн йӗркисене, кино тата телевидени уйрӑмӗнче тата ытти кӑсӑклӑ ыйтусене те тӗрӗс хурав памалла. На флаге какой страны нельзя увидеть полумесяц и звезду? А. Алжир. Б. Тунис. В. Азербайджан. Г. Саудовская Аравия. Ҫивӗч тупӑшура Шупашкарти пиллӗкмӗш гимназире вӗренекенсем ҫӗнтерчӗҫ. Вӗсене Хисеп хучӗпе тата ятарлӑ парнесемпе чыслӗҫ. Квиз-плиз интеллектуаллӑ ӑмӑртӑва уҫӑ эфирсен марафонӗпе килӗшӳллӗн йӗркеленӗ. Шӑпах ҫак марафон шкул ачисене килте ларнӑ тапхӑртах республикӑри паллӑ ҫынсемпе экран урлӑ тӗл пулма, ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетме, ӑс-хакӑл ҫивӗчлӗхне пуянлатма май парать. Унсӑр пуҫне паянтан ҫиччӗ вунпӗрмӗш классенче вӗренекенсем валли «Профсреда» проект та пурнӑҫланма пуҫлӗ. Кунсеренех аслӑ шкулсенчи ӗҫченсем шкул ачисемпе тӗл пулӗҫ, вӗсене кирлӗ канаш-сӗнӳ парӗҫ, пулас профессие суйлама пулӑшӗҫ. Чӑнах та хисеплӗ юлташӑмӑрсем, ҫакна калас килет. Килте карантинра пулсан та, уроксем нумай пулсан та пурпӗрех ҫак вӑрҫӑ кунӗсем пирки е историне пӗлекен ҫакӑн пек интеллектуаллӑ вӑйӑсем ачана малалла аталанма пулӑшнине палӑртас килет. Чӑнах та кашни ҫыннӑнах пирӗн хамӑрӑн тӑван ҫӗршывӑмӑрӑн историне пӗлмелле пек туйӑнать ӗнтӗ мана. Мӗншӗн тесен историсӗр малашлӑх пулмасть. Ҫавӑнпа та мӗнлерех йывӑрлӑхсене чӑтса ирттерме тивнӗ пирӗн халӑхӑн е мӗнлерех ҫитӗнӳсем тума пултарнӑ пирӗн халӑх, паллах, ҫакӑ вӑл малалла пире аталанма пулӑшатех пек туйӑнать. Эпир эпир вӗсене нихӑҫан та манмастпӑр, астусах тӑратпӑр, вӗсем историне кӗрсе юлнӑ. Атӑлҫи федераци тӑрӑхӗнче вара иртекен Пирӗн Ҫӗнтерӳ кунӗ проект. Пирӗн Ҫӗнтерӳ кунӗ проект малалла пырать. Унпа килӗшӳллӗн те Атӑлҫи тӑрӑхӗнче кашни регион Ҫӗнтерӳ кунӗ юрра хӑй чӗлхипе юрлать. Эпир ӑна куртӑмӑр. Ытти кунсенче те Мордови, Мари Элпа, Удмурти, Пушкӑрт республикисемпе Самара облаҫӗ хӑйсен тӗслӗхӗсемпе паллаштарчӗҫ. Ҫӗнтерӳ Ҫӗнтерӳ кунӗ юрра чӑвашла пурте пӗрле эпир ҫу уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче юрлӑпӑр. Паян вара мӗнпур регион эфирӗнче тутарсем хатӗрленӗ роликпа паллаштараҫҫӗ. Апла пулсан эпир те Тутар Республики хатӗрленӗ роликпа паллашар, пӑхса илер тархасшӑн. Спасибо всем регионам Приволжского федерального округа, которые участвуют в народном песенном марафоне. Татарстан с гордостью принимает эстафету победы! В годы войны ТССР стал одной из тыловых баз Красной Армии. В республику было эвакуировано свыше 70 фабрик и заводов. В ТССР находилось 226 тысяч эвакуированных, в том числе 15 тысяч детей-сирот. В республике было развернуто свыше 50 эвакогоспиталей, в которых прошли курс лечения 334 тысячи раненых воинов. Из них 207 тысяч возвратились в строй. Свыше 100 тысяч уроженцев Татарстана были награждены орденами и медалями. 186 уроженцев нашей республики удостоены звания Героя Советского Союза, а Николай Георгиевич Столяров удостоен этого звания дважды. На войне погибло около 350 тысяч жителей республики, память о которых увековечена в 28-томной книге «Память». Каждый второй из 700 тысяч ушедших на фронт не вернулся домой. Без хәтерлибез, без горурланабыз. Мы помним, мы гордимся. И с честью исполняем песню победы на русском и татарском языках. Җиңү көне ул бик еракта иде, Тик өмет күмердәй сыкрап сүнмәде. Утлы көлдән калкып кабындык кына, Бу көнне без якынайту хакына. Дни и ночи у мартеновских печей Не смыкала наша Родина очей. Дни и ночи битву трудную вели, Этот день мы приближали, как могли. Это день победы, порохом пропах. Это праздник с сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. Чӑн та, Ҫӗнтерӳ кунӗ куҫҫульпе кӗтсе илнӗ пысӑк уяв. Кунта хурлӑх куҫҫулӗ те, савӑнӑҫ куҫҫулӗ те. Ҫак вӑрҫӑ 1418 куна тӑсӑлнӑ. Мӗнле чӑтса ирттерме йывӑр пулнӑ самантсем, Паллах, кунсем. питӗ йывӑр самантсем пулнӑ. Мӗнле кӗтсе илме пултарнӑ ҫак кун ҫитсессӗн ҫу уйӑхӗн тӑхӑрмӗшӗнче 1945 ҫулта ывӑлӗсене, мӑшӑрӗсене, ачисене, тӑванӗсене пурте кӗтсе илсе Оксана калашле куҫҫулӗ унта савӑнӑҫпа та тулнӑ пулӗ ӗнтӗ. Ман яланах вот Хамӑрӑн та куҫҫуль тухать тесе каламалла ҫак юрӑ хыҫҫӑн ӑна урӑхла майлӑ итлеме те май ҫук. Ева, вот шутлаха, пӗрисем хӑйсен тӑванӗсене кӗтсе илеҫҫӗ. Теприсем вара темле кӗтсе илес килсен те вӗсен тӑванӗсем таврӑнайман. Кунта ирӗксӗрех чун хурланать. Паллах, ирхи кӑларӑмра тен, ҫакӑн пек йывӑр темӑна хускатмалла та мар, анчах та эпир паҫӑрах каларӑмӑр ӗнтӗ, вӑл истори, вӑл пирӗн пурнӑҫӑн малашлӑхӗ. Енчен те эпир хамӑр историне пӗлетпӗр пулсан, апла пулсан эпир чӑнах та хамӑр тымар, тымара пӗлекен ҫынсем, историне пӗлекен ҫын вӑл малашлӑхра та вӑл йӑнӑшсем сахалтарах тӑвать пек туйӑнать. Ҫавӑнпа та хамӑр историне пирӗн нихҫан та манмалла мар. Вот паллах, ҫак мӗн тӗлӗнтерет мана, пирӗн республикӑра вот ҫак вилӗмсӗр полк те ҫакна ӗнентерсе ҫирӗплетсе парать. Ытти ҫулхи ҫак пол, вилӗмсӗр полка мӗн чухлӗ халӑх тухать, йышлӑ хутшӑнаҫҫӗ. Апла тӑк вӗсем, паллах, хӑйсен тӑванӗсене ҫак Манса вӑрҫӑ каймаҫҫӗ. кунӗсене хисеп тӑваҫҫӗ. Хисеп тӑваҫҫӗ. Чӑнах та, но пирӗн республикӑра халь те-ха ветерансен шучӗ чакса пырать пур пулсан та, чӗррисем те пур-ха, апла пулсан вӗсене Турӑ малалла та сывлӑх патӑрччӗ. Тата мана... Тата вӑрҫӑ ачисене те вӗт-ха халӗ астуса тӑраҫҫӗ, вӗсен патне хисеп сӑмахӗсем ҫитереҫҫӗ. Вот ҫакӑ та маншӑн, ман эпӗ тӗрӗс тесе шутлатӑп, вӑрҫӑ ачисене те питӗ тимлӗх пысӑк уйӑрмалла, мӗншӗн тесессӗн вӗсем тылра ӗҫленӗ, ку пӗрре. Унсӑр пуҫне тата хӑшӗ-пӗрисен ашшӗ те, амӑшӗ те вӑрҫӑран таврӑнман. Вӗсем хӑшӗ-пӗрисем тӑлӑх ӳснӗ, анчах та пурпӗрех тӗрӗс ҫул ҫине тӑрса пурнӑҫ тунӑ. Никам та пурнӑҫран пӑрӑнса кайман. Темле йывӑр самантсем пулсан та пурте ҫын пулма тӑрӑшнӑ. Вот ҫак мана питӗ тӗлӗнтерет. Ҫавӑнпа малалла утмалла. Пирӗн те халӗ темле йывӑр вӑхӑт пулсассӑн та, коронавирус пулсассӑн та, ведь ҫапла ведь, Оксана? Тӗрӗсех. Пӑхӑн, парӑнмалла мар, сывлӑхпа пурин те пурӑнмалла пултӑрччӗ. Ҫакӑн пек каласа вӗҫлес килет. Ҫак ҫинчен темӑна пӗтернӗҫемӗн. Ҫапла, апла пулсассӑн сире валли илемлӗ юрӑ парне пултӑр. Чӑнах та ҫак юрӑ вара сирӗн кӑмӑла ҫӗклессе эпир шансах тӑратпӑр. Малашлӑхне эс кирлӗ пӗр мана. Ҫутӑ тунсӑхпа пайлашӑп, Курӑн эс чун илемне, эп кӗтрӗм пӗр сана. Пурнӑҫра санпа эп пайлӑ, Пӗлтерсе ӗмӗтсене чӗрем шанать сана. Чӗрем шанать сана, чӗрем шанать сана, савса сана. Тинех сана кун-ҫулӑмра тӗл пултӑм, ҫак тӗнче тӗлӗнмелле пит савӑк эс манпа. Хӗмӗ чӗрене сана шанса паратӑп, эс упра ӑна ачаш чунпа, эс ман шӑпа. Хаваслӑн ҫӗн телей сукмакӗпе утатпӑр, никама манан мар, ыйтатӑп эс ан пар. Мана эс упрасан, савӑнса эс упрасан, эс упрасан. Тинех сана кун-ҫулӑмра тӗл пултӑм, ҫак тӗнче тӗлӗнмелле пит савӑк эс манпа. Хӗмӗ чӗрене сана шанса паратӑп, эс упра ӑна ачаш чунпа, эс ман шӑпа. Хаваслӑн ҫӗн телей сукмакӗпе утатпӑр, никама манан мар, ыйтатӑп эс ан пар. Мана эс упрасан, савӑнса эс упрасан, эс упрасан. Савнӑ ҫынпа пӗрле, пӗр-пӗрне тупсан, алран, алран ал тытӑнса пӗрле мӗн ӗмӗр вӗҫлениччен пӗрле утса тухнинчен пахи ним те ҫук пек туйӑнать мана. Ҫавӑнпа та пӗр-пӗрне юратса, ӑнланса, килӗштерсе пурӑнӑр. Ҫемьере яланах сирӗн тату пултӑр, ачасем сире яланах савӑнтарса тӑччӑр. Тата кашни ире пӗрле пуҫламалла пултӑр сирӗн. Ҫемьепе пӗрле вӑранса, питрен чуп туса, тутлӑ ирхи апатпа. Ҫапла. На, апла пулсан, хисеплӗ телекуравҫӑсем, шел пулин те пирӗн уйӑрнӑ вӑхӑт вӗҫленчӗ. Ҫавӑнпа та малта канмалли кунсем, канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр. Сире ҫывхарса килекен уяв ячӗпе саламлатпӑр. Темле пулсан та сан ҫинчен эп шутламастӑп. Тӗлленнӗ пирӗн юрату мӗскер тӑвас? Эп тӗлӗкре сана курма ӗмӗтленместӗп. Текех эп тӗл пулу та урӑх шырамас. Эп тӗлӗкре сана курма ӗмӗтленместӗп. Текех эп тӗл пулу та урӑх шырамас. Кӗлленнӗ пирӗн юрату, чӗрере манӑн ырату. Кӗлленнӗ пирӗн юрату, чӗрере манӑн ырату. Иртнӗ юрату мӗскер тӑвас? Илемлӗн пирӗн юрату йӑлкӑшса ҫунчӗ. Анчах ун ӗмӗрӗ пит пулчӗ-ҫке кӗске. Хӑватлӑн вӑйлӑн юрату кӑвайчӗ ҫунчӗ. Анчах та темшӗн пулчӗ ӗмӗрӗ кӗске. Хӑватлӑн вӑйлӑн юрату кӑвайчӗ ҫунчӗ. Анчах та темшӗн пулчӗ ӗмӗрӗ кӗске. Кӗленнӗ пирӗн юрату, чӗрере манӑн ырату. Кӗленнӗ пирӗн юрату, чӗрере манӑн ырату. Иртнӗ юрату мӗскер тӑвас? Темле пулсан та сан ҫинчен эп шутламастӑп. Чӗрем аманнӑ манӑн тарӑн халь суран. Пулса иртнишӗн эп пӗрре те кулянмастӑп. Юрату иртнӗ пирӗн ӗнтӗ мӗн тӑван. Пулса иртнишӗн эп пӗрре те кулянмастӑп. Юрату иртнӗ пирӗн ӗнтӗ мӗн тӑван. Кӗлленнӗ пирӗн юрату, чӗрере манӑн ырату. Кӗлленнӗ пирӗн юрату, чӗрере манӑн ырату. Иртнӗ юрату мӗскер тӑвас, кӗлленнӗ пирӗн юрату, чӗрере манӑн ырату. Кӗлленнӗ пирӗн юрату, чӗрере манӑн ырату. Иртнӗ юрату мӗскер тӑвас.